ta tur kos ta fásil. Tin bia, e ta tuma esfuersonan èkstra pa optené sierto logronan. Pero esaki no a desanimá mi, al kontrario, esaki duna mi mas forsa pa sigui padilanti. E kosnan no ta meskos ku promé ku mi no tabatin deskapasidat. Awoki tur kos ta tuma mi mas tempu ku promé ku mi tabatin deskapasidat pa por hasi algu, pero mi mester hasié ounke e ta tuma mi mas tempu. Ora ku mi tabata chikí dòkternan a detektá ku mi tin skoliosis i asina ta ku mi a hasi dos sirugia, unu ku mi dieskuater aña i e otro ora ku mi tabatin diesocho aña, di kual tabata den aña 2001 i despues di e lastu sirugia aki m'a keda den ròlstul. Pa hasi mi historia largu hopi mas kòrtiku, den e aña 2003 ora ku mi tabata bishitando un iglesia pentekostal, mi tabatin kasi un aña ta lucha ku e yamada pa por prediká e palabra di Dios, pero mi no ta tin e kurashi sufisiente pasobra mi tabata hopi tímido pa papia dilanti di hopi hende. Na di dos lugá, mi no tabata konosé Beibel, pues mi no sa unda pa por kuminsá. Pero e spiritu santu no tabata laga mi trankil i e tabata sigui pusha mi pa mi por prediká su evangelio i tambe pa mi por wòrdu boutisá. I mi tabatin e deseo di por a wòrdu boutisá den e iglesia ku mi tabata asistí, pero kada bes e boutismo tabata posponé te ora ku Dios hiba mi na un tènt di Iglesia Adventista di Shete Dia, i einan sí Dios a pone un fecha pa mi boutismo, di kual tabata diestres di sèptèmber na aña 2003, i mi a boutisá. Ora mi tabata resien boutisá, mi a kuminsá studia mi Beibel muchu mas tantu huntu ku un buki ku yama El laico y su fe i e buki Eventos de los últimos días. Asina mi a kuminsá, guiá pa e spiritu santu, preparando temanan pa mi por duna estudio di Beibel i asina poko poko mi a kuminsá duna estudio i tambe prepará sermonnan pa por prediká. I atrobe, hasiendo mi historia ainda mas kortiku, mi stima prediká i duna estudio, ya ku eseinan ta den mi venanan. Di dunando estudio di Beibel na prediká den iglesia i di iglesia na kampañanan den kaya i barionan. Pero na aña 2015 mi tabatin e deseo di tin mi propio studio di grabashon di radio i televishon pa asina kuminsá mi sermonnan i kompartí nan riba internet, pero mi no tabatin e sufisiente sèn i mi tabata spara asina poko poko pa mi por kumpra ekiponan anke sea segunda mano pa asina mi por hasi e obra di e forma aki tambe. I awoki ku nos tin e problema di pandemia, e pandemia no por stroba mi pa hasi e obra di Dios pues mi ta hasiendo esaki awoki muchu mas via di internet aktualmente. Predicando y dunando estudio di Bijbel ora cu mi no por t'ey fisico. Y esaki ta loke Dios ta bisa nos awe, manera e ta bisa den Filipense capitulo uno versiculo seis, Pasobra mi tin sigur di esaki, cu esun cu a cuminsa e bon obra den boso lo perfeccion'e te na e dia di Cristo Jesus. Asina ta ku awe nos por sinti nos mes animá. Dikon? Pasobra Dios a kuminsá den ami i den abo un bon obra i e promesa ta ku esun ku a kuminsá e bon obra aki, e mes lo termin'é. I ku e palabranan aki mi ke animá kada un di boso ku ta bezig ta wakiendo awaki ku apesar di nos diskapasidat, Nos sabi ku ora ku nos no por hasi e kosnan di un manera, Tin otro maneranan ku tòg nos por hasi esaki i awe ku nos ta meimei di un pandemia nos por mira ku tin paisnan ku tin lockdown òf toke de keda ku nos no por tei físikamente presente pa bo prediká den un lugá pero awe nos tin medionan manera Zoom i otro retnan sosial manera Facebook Tambe ku nos por hasi e obra asina. I asina ta ku nos mester buska un forma pa asina nos por hasi e obra ku nada i niun hende no mag detené nos pa por prediká e evangelio di Kristu Hesus. Asina ta ku ora nos lesa den e buki di Josué kapítulo unu versíkulo nuebe, e ta bisa nos, No ta ami a ordená bo? Sea fuerte i tene kurashi. No tembla, ni desmayá, pasobra Señor bo Dios ta ku bo unda ku bo bai. Asina ta ku Dios ta ku mi i Dios lo ta ku bo tambe. E a prometé i esun ku a prometé ta fiel. Asina ta, sigui konfia, sigui hasi esfuerso, sigui lucha i no laga nada òf niun hende stroba bo. Ku Dios bendishoná bo. Que Dios te bendiga. ATS Ministries. Pa donashon yama òf manda un WhatsApp na e number ku tin riba e pantaya, plus 31 626 659 418 òf 511 6467. Salba pa sirbi.